It has finally happened, my people. E don finally happen. Everywhere don scatter. Everywhere don pepper soup. Hey, May Edochie, when I talk am say woman of integrity, woman of substance, eh? E no need to make noise for social media. Hey! Queen May Edochie and her lawyer don finally draw the battle line for Yul Edochie and Judy Austin. My people, make una wait first o. This mara or this matter or this mara wey dey go on for social media, so I come dey ask myself say, wait o, does it mean that the family, including Yul Edochie, the family of Yul Edochie, where dem dey? Because we no come understand the way the matter dey play again, my people. All this matter wey dey go on now, so May, Yul Edochie family dey draw body enter house. None of them dey come out, dey even dey come chook mouth for the matter, apart from the father wey be say e dey come out, come dey let people dey know wetin e dey, wey be say country people, dem no still take wetin e carry come put for table. E no sink for our body at all, especially we wey be Queen May Edochie fans. My people, the matter wey dey happen now be say Queen May Edochie lawyer don finally release o. Hey, hey. E don release order, order from above, order from the court. Anyways, we go chook mouth for the matter. Una know how we dey run am for this corner, but before then, make I just say, hey, make I greet una na. Those of una wey dey meet me for the first time, you are highly welcome. Abeg, if you like wetin I dey do for here, na just to press subscribe button. Na free. I quote sir, dem no dey pay. Na free of charge. Press the subscribe button and also press the notification bell so that anytime when I post video, you go dey know for this corner. And if you be my returning subscriber, I appreciate you. I say may God bless you because I dey see wetin una dey do for this very, very platform. May God bless every one of una. All right, so my people, the matter wey be say dey ground now, so Queen May now just dey hot, hot, hot for her body. She dey hot for everywhere because her matter with Yul Edochie e still tanda for court. Her matter with Judy Austin e still tanda for court, my people. Hey, hey. Who wan come judge this one finally now? Now dem dey let us know say Queen May Edochie lawyer don give 24 hours ultimatum to our Odogwu Yul Edochie himself. Ehen, the man wey e call himself say na him be the only man wey be say e dey fit dey love 25 women at the same time. Dem don serve am 24 hours ultimatum. The office wey e be say im dey use for Enugu, dem let us know say the office was designed and set up by May Edochie. Now dem don tell am say make e evacuate the office. 24 hours ultimatum. When I talk am say if you see quiet woman, if you no fear am, na be say you be mumu, ekpawore. When e be say May Edochie quiet since for inside the marriage for good 17 years, Yul Edochie come feel say e don see ekpa, e don see mumu, e don see e pee poppy press button. If I go give woman belle, if I like make I born 20 children, she no get say, she no go talk anything. Hey, dem really talk am say if you wan know poor man power, give am table and chair make e be oga. Na you go know whether that poor man get power or not. Yul Edochie now don carry matter of pikin and wife. No be even that one dey even dey pain people sef. Na the way e take dey gallivant for social media, left, right, center. Na im make May Edochie dey deal with am like this. And na im make May Edochie no wan hear come, e no wan hear go for inside Yul Edochie matter. Yul Edochie, May Edochie no wan hear go, e no wan hear come for inside Yul Edochie matter because she don overbear according to her. And dem still let us know say Yul Edochie family, my people, this one na confirm. On the confirm me, confirm one from direct source. Dem say if you be woman and you are married to the Edochies, say you no get any right to talk for family one. You no get any right to come out come talk for outside for where people dey talk. And if una look this matter well well, my people, Oyota, na true na dey talk. The person wey e confirm this one, na true e talk, because if una see the matter wey dey go on for social media so, all the other wives of Yul Edochie brothers, una don see anyone wey come and say, "Oh, go not to I wan talk for inside this matter wey dey go on"? E no dey. Nobody even know the wives of Yul Edochie brothers. And if una understand, before all this saga come out, many people no know Yul Edochie wife. Dem say na so e dey play, na so dem dey run am for their family. Say if you be woman, dem marry you enter Yul Edochie family, just take am say e don finish. You no go come out say you wan come talk or do anything. You go just dey like iyale wey dem put for inside house. So na im make when May Edochie come out with this matter, when e take dey come blast Yul Edochie, the way Yul Edochie take carry matter come out, na im make the family of Yul Edochie, dem no gree support May, dem no gree talk for the matter. No woman supporting woman, nothing like that, my people. This one really confirm say the women wey dey the Edochie's family, hey, hey, dem be ovien, slave na dem be for inside there. Because if na some women, this one wey dey go on so, one or two for don burst out for the internet site, come say, ah, the way dem dey do this our wife or our co-wife, e no good. The oppression is too much. Dem for don come support. But just because of say dem no go fit support, dem no go fit talk, because the family don already confirm am say as far dem marry you enter the family, you no get right to come out come talk anything. You no get right to talk for where the men dem dey talk. You no get right to talk for where family members dem dey talk. Ah, in fact, abeg, those of una wey be say una never marry, make una look una, shine una eye well. If una hear Edochies, make una wey be women, make una run far. Make una run far, because this one really confirm say of a true, na so the Yul Edochie family be. True true, woman no get say for where dem dey. You as a woman, you no go fit talk. So I really thank God say May Edochie lawyer don finally give ultimatum to Yul Edochie. May Edochie win, win, win. Up, up we go. Those of una wey be Queen May Edochie fans, make una continue to pray for her, because the news wey be say we hear wey never tey so, e no make sense at all. Dem let us know say one prophet don finally come out to come confirm prophecy say dem wan put small otapiapia for food for Queen May Edochie enemy, no be herself o. Make she chop so that at the end of the day, na their head go waka, no be she. But God wey be say no dey sleep, as far e don reveal this prophecy so, the prophecy shall not, the thing wey dem wan do, e no go come to pass, because anything wey be say prophecy don come, dem don already cancel am. We don nullify with the blood of Jesus. We don sanctify all the environment of Queen May Edochie with the blood of Jesus. No evil shall come close to her, because she no find anybody, she no hurt anybody. If una look the way the matter dey go for a very long time now, Queen May never come out come talk anything o. Na Judy Austin and Yul Edochie, na dem dey gabo gabo for inside social media. Anyways, we thank God for the life of Queen May. We thank God for the strength wey God give her, because if na some women by now, dem for don enter the pre-pre. But because of the love wey people show this woman, ah, may God bless those wey be say stand for this woman. If not, God forbid, maybe we for don hear another story. Anyways, my people, I go see una for the next update. Those of una wey never subscribe, make una click on the subscribe button. And for my returning subscribers, thank you very much for always coming back to check our platform. We appreciate you. One love, keep us together. I go catch una for the next one, una. Bye bye.